Oke guys, nih air mateng guys sama pitachik kita aduk. Pitachik setengah aja guys, setengah sunset. Kita buat minum burung guys. Ya guys. Jadi minumnya jangan air mentah guys, air mateng. Kasih pitachik guys biar sehat burungnya. Oke guys, itu aja ya guys. Nanti kita mau lihat apa? Bersihin ke podang. Kasih makan. Habis kita mandiin guys. Biasa kita kasih minum pitachik, pisang kepok setengah sama jangkrik 5 guys, sama pur dikit. Ini hari kedua ya guys, perkembangan hari kedua podang emas. Ini hari Jumat guys, tanggal 4 April 2025.
Udah dulu ya guys, kita jemur dulu.